Sini kau. Baik, tunggu, Be. Mau apa di sini? Pakai minum punya dia lagi. Ayo. Heh, ngana jangan begitu. Kita itu tulus kasih dia minuman. Heh, kau pikir aku tak bisa kasih dia minum? Aku bisa berikan dia whisky, vodka, semua bisa aku beli. Pelan-pelan, Bang, pelan-pelan. Diam lu, diam. Ngagokin lu ah. Belok, belok kiri. Belok, belok. Ngagokin aja lu ah. Ya, ya, ya. Aduh. Abang tuh gimana sih ah? Aduh. Belah gigi satu ke depan. Ke belakang, mundur dong. Lu sih ah. Kenapa sih, Bang? Bolokan banget. Kenapa, kenapa? Selangkangan gue kena. Aduh, cepet tidak angkat. Iya, Bang. Bunyi masih bunyi nih, matiin. Mati, aduh, sakit, aduh. Abang sih belajar kenceng-kenceng. Ah. Ada yang lihat Rahmat nggak? Enggak, tapi enggak deh. Masuk kali. Oh iya deh. Nah, ya. Makasih ya. Kemana sih Rahmat? Gimana? Sakit banget. Pulang aja, Kim, pulang. Ayo, bantuin dorong yuk. Ntar dulu, sakit. Udah deh, ntar juga baik ah. Dikit-dikit, ayo. Aduh. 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 Mat, kalau ada yang nanti mengerti, tanya aja Pak kita. Kali aja kita bisa bantuin. Iya, makasih ya. Ya ampun, hanya begitu makasih-makasih. Mat, nggak haus? Kita ada minum, yuk minum di situ. Yuk. Sekolahan apaan begini nih? Udah sore, Nun Butet kagak keluar-keluar. Waduh, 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 waduh. Dasar nasib supir, gini-gini amat gua. Wah, ingin gua pindah deh. Ada yang lihat Rahmat nggak? Nggak ada, nggak ada. Ya udah, makasih ya. Ngelihat Rahmat nggak? Lagi ngobrol sama Maria. Ya udah, makasih ya. Makasih ya. Rahmat! itu. Sini kau. Tunggu, Be. Mau apa di sini? Pakai minum punya dia lagi. Ayo. Heh. Ngana jangan gitu. Kita itu tulus kasih dia minuman. Heh, kau pikir aku tak bisa kasih dia minum? Aku bisa berikan dia whisky, vodka, semua bisa aku beli. Ngana jangan bicara masalah minuman. Masalah minum, kita jagonya. Meh. Kalau kau jago, terus kau mau apa? Mau apa, Ngana? Kita teh mau ribut, tapi kalau Ngana yang ajak, siapa takut? Kau pikir aku takut? Meh. Udah dong, Meh. Jangan ribut. Malu dilihat orang. Udah ya. Mat diem dulu di sini. Aku mau kasih pelajaran sama dia, biar tak suka rebut laki orang. Ya, udah deh, udah. Ngana jangan mundur sembarangan. Yang ambil ngapain suami itu siapa? Memangnya Ngana so nikah dengan dia? Udah. Jangan ribut. Ini kan di kampus. Rahmat diam aja. Kalau Ngana belum nikah dengan dia, Ngana tidak berhak bilang dia Ngana pe suami. Ya. Tapi dia pacarku. Ngapain tuh orang? Dodo, Ngana bicara pacar. Laki bini saja bisa pisah. Jadi kau mau apa? Jangan tanya sama kita. Kita dan dia kan hanya teman biasa. Kita nggak salah kan? Pat. Gila benar. Aku juga tak salah. Rahmat pacarku. Beruntung banget. Kalau gitu tanya aja sama dua cewek sekaligus. Maunya. Beruntung apa celaka? Jangan ribut. Yang satu Batak, yang satu Manado. Gahar-gahar lah gitu. Maria ini teman kuliah gue. Tapi benar kan kau pacarku? Iya. Ya sudah, kalau memang dia nggak dapet pacar, bawa dia pergi dari sini. Seperti gado-gado dari Jakarta. Seperti gado-gado dari Jakarta. Nyak, Babe jadi kagak beli motor? Ya jadi, dia lagi belajar masih Okim. Wah, nanti Sia juga mau belajar ya, Nyak ya? Iya. Nyak, ngomong-ngomong motornya cakep kagak? Ya cakep dong, namanya motor baru. Hah? Kenapa tuh, Babe? Be, Bang, kenapa, Bang? Ya ampun, Be. Kim, kenapa? Jatuh di mana? Jatuh. Jatuh. Kim, Kim. Kenapa dia bangun? Hah? Kenapa? Kenapa? Begini, Pok. Gini kenapa? Saya suruh belok kanan, dia belok kiri, Pok. Lu memang dasar lu memang gua bikin susah aja lu selalu Mi, lu. ampun, Pok. Udah, Mi. Kesal gua sama lu. Gue sakit ini. Gue sakit. Ini kurang ajar, ngeselin terus. Lu, potong. Bein aja lu terus. Udah. Anak setan lu. Terus aja. Bikin susah. Dari kecil sampai gede. Ya udah. Apa lu nggak bener aja yang lu kerjain. Udah. Si Babe kesian tuh Nya kakinya. Ada aja yang bakal jadi kesel gue nih. Kesel sama lo. Sama kelakuannya tuh, tua bangka. Nggak ada benernya. Aduh. Ada aja kelakuan yang jadi kesel. Iya, Nya. Yang penting ini motornya kagak apa-apanya. Sekarang begini nih, lihat tuh HP lu. Minta ampun ya, gue masih Okim. Pelan-pelan. Pelan-pelan, Be. Ngajar masih Okim nih. Biarin ntar kalau pulang gue kemplang kepalanya. Udah, Nya. Nya ngomel mulu. Aduh, tuh kan dia kegencetnya, Nya. Jangan mau ditolongin. Lu aja mulutnya udah bawel duluan. Nya ngomel mulu sih. Orang tua disalahin. Ayo, Bang. Hati-hati, Bang. Hati-hati, Be. Awas ini tangga nih. Mimi panggil tukang urut. Iya, ntar panggil. Sakit banget. Hati-hati, Be. Sini. Heran. Ada aja persoalan dah. Sama si Selamat belum kelar urusan gue. Nongol lagi nih gara-gara motor. Ini sih bisa di stop dana gue dari empok gue nih. Alasan deh. Kim, mulai sekarang gue nggak bisa ngasih duit sama lu, Kim. Hah? Bakal ngurut selangkangan. Tuh alasannya empok gue tuh. Itu kan paling bokis jadi orang. Bisanya cuma ngerjain gue doang. Saya. Mat, sini lu. Mas Okim mau ngasih duit ya? Dan belaga pilon lu. Gue mau tanya yang bener, jujur ya lu jawab ya. Hah? Lu ngomong apa ya, Kong Diman? Tidak ngomong apa-apa, yakin udah sumpah. Jangan sembarangan ya, lu bilang katanya gue pakai duit kontrakan deh. Wah tidak. Wah, Kong Diman Vietnam kayak ya. Ini yang disebut provokator nih, yang bikin pecah belah negara lo ya. Waduh, yakinlah sumpah tidak ngomong inyong lah. Ah, gue gak percaya. Aduh, eling mas, aduh. Lu masih mau NKRI kagak lu ya? Bilang deh kagak, gue patahin lu. Apa hubungannya mas? NKRI lingkungan sini, tau lu? Hah? Iya, mau damai. Mas, 86 mas, 86. Yakinlah sumpah mas. Aduh. Eling mas. Aduh. Enak aja eleng ini lu mitnah gue lu ya. Wah, Inyong ora terima. Ini pasti Kong Diman yang mitnah Inyong. Lu jangan nyebut-nyebut Kong Diman ya. Kong Diman sepupu gue, lu tahu kagak lo? Tidak, Mas. Yakin dan sumpah, Mas. Inyong tidak pernah ngomong begitulah. Ah, lu... Aduh, Mas. Aduh. Gawat. Nya. Nya. Ada apa sih? Nya, Cing Okem tuh Nya ngegebukin Mas Slamet sini, Nya. Aneh. Tuh lihat tuh, Nya. Ya Allah, si Okim. Lu jagain Babel. Bikin masalah aja nih anak. Ngeselin bener. Awas lu ya, gua keplang kepala lu. Tapi juga tuh orang. Ya, lu mitnah gue lu ya, gue matiin lu ya. Ampun, Eling Mas, Eling. Apaan? Kebiasaan lu mitnah lu. Aduh, ampun, ampun. Aduh, Pok. Aduh, kok sayang digebuk sih, Pok? Bangun. Aduh. Digebuk, nanti dilaporin polisi lu, baru tahu lu, ditangkap lu. Pok, dia mitnah saya, Pok. Katanya saya makan duit kontrakan. Gua gak percaya sama lu. Berapa? Bener, Pok, ini fitnah. Gua lebih percaya sama dia daripada sama lu. Setan lu. Berapa sih? Hah? Anu ibunya. Hah? Lu ngomong deh, lu ya. Lu jangankan duit dia, duit ponakan aja lu embat lu. Berapa? Hah? Anu ibunya, Mas Okim kontrakan uang Inyong anu. Hah? Ayo, lu ngomong sekali lagi lu. Lu diem nggak? Gua gampar lu. Setan bener lu. Berapa? Pokoknya gua nggak tahu berapa. Nih gua bayar 50 tuh. Bener, Pok. Jangan dikasih, Pok. Bohong nih, bohong. Alah lu, ngomong apa sih lu? Gua udah nggak percaya sama lu. Hah? Lu, udah lu, kurang aja. Lu malu. Aduh, Pok, ampun, Pok. Bener, Pok, kagak, Pok, kagak. Setan lu. Pok. Diam lu. Tapi ibunya, waduh, orang kalau teraniaya memang disayang Tuhan. Udah, Mei, jangan ngambek gitu. Udah ya, Mei. Mei, jangan ngambek di sini dong, malu. Kita pulang ya. Nggak mau. Pokoknya Mei mau ikut ke rumah Mamat. Aduh, Mei ngapain ke rumah Mamat? Ntar kalau Papa tahu gimana? Papa lagi di Medan. Biar Papa di Medan, kalau nanti Papa sampai tahu, kan Mei diomelin, ya. Pulang ya. Pokoknya Mei mau pergi dari sini kalau Mamat ngajak Mei ke rumah Mamat. Mei, ngapain ke rumah Mamat? Rumah Mamat jelek. Ah, biarin aja. Mei tuh pengen tahu sama keluarga Mamat, pengen kenal. Udah yuk ah, ke rumah Mamat sekarang. Ayo. Ah, belaga-belagaan lo, giliran duit aja gesit. Wah, kalau wong jujur memang rezeki datang dewek, yakin dah sumpah. Jujur, kalau jujur kagak terima nih duit. Ya, syirik sampean ya. Gue bukan syirik, gue empat ngeliat muka lo. Mendingan lu jalan lo, gue 3 hari kagak nelen orang. Waduh, nelen orang. Kayak Sumanto, kanibal kali ya. Ngomong lo sana. Ya deh, dadah.